Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakaamiris ni Rose iti inaramid da ni Cecil. Imbaga nangarod kanina na kurason tinapasamak, tamakonsensya da itoy. Kabayatan na, agdardaras ni Dennis iti papanan na. Idinadlaw natin nakakaasing agina, ada Cecil kanti anak na, iti sirok ti kayo. Pinaunag na ngarod ida iti kotsena, gaputag todo idin. Impan na ida iti pagnanadan na, sana ida pinanawan. Iti sabali abangir, iti panagsarita da Nana Corazon kan Tata Jose, na ibaga ni Nana Corazon, tinaibaga ni Rose kan Kuana. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo ita alawas anapauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Apay adi na imbaga, apay adi nagawid tayo lawlawag na ti amin. Indanon kano ngamin ni Rose iti anak ta, dya imbagakan ko na iday akabilon ta no agawid. Anya, isu siguro nga agkarasakit, tada ilimlimid na. Pinagparang na adakas ti anak ta. At dapay nga ta ni Cecil, iji pagababangan na. Inkantuman kit di kitain. Mapanakinton bigat. Kuna ni Rose, at alowon no upat abulan na dya anak ni Cecil. Ay mabalin nga ruda na ray-ray awin no kasta. Katuon lakay. Si kamot day takaka. Umay mo ka di bayadan ti abang ni Cecil? Ayan na ka din ni Cecil. Saan ka di anagawid iti balayo? Pinapanaw ko tamano abulan asaan nakabayad manipod naganak. Agmay-may saan naganak iti ospital. Saan na nagawawid iji balay? Ay, piman mat nga ubing. Naganak adi na amuno asino ti ama ti anak na. Linaksid jumat nga awan mat basol na. Ayan na nga rod itan? Day tatisan ko nga mo. Impabatik dagiti gamit na, taitad kunto no makabayad. Awan ka din na ibaga na apapanan na, idi pinapanaw ba? Saan ko na dinamag tanapudot ti ulok tanaabakak iti madyong. Agsangsangi, tasaklot na ti anak na apimanaw. Ayan nga iti apo ko ta. Pinapanaw ka no ni Dorothea, idi saan ang nakabayad iti abang na? Napanan na nga rudain. Agsangsangit ka no apimanaw, saklot na ti anak na. Ipagarop ni Dorothea nagawid ditoy. Kat saan mo ta nagawid? Tidakas, ingawid ni Dorothea dagiti alikaman na, tas saan ka no ang nakabayad iti abang na. Kano pinapanaw na? Makalawas ka nun, tinapalabas. Dito'y man batap ti pangdigo sakit anak ko. Basit lang ti kargak adanom. Tapno sa anak amarigata namang digos. Kayat na di may tapog iti danon. Agkatawa kit din. Oo, gusto nan anak. Maupran kan iti battab. Ada rin padag nga umasidag. Asino nga ta? Nakaayat ti katawa ti anak mo, misis. Sa anak pa'y misis, sir. May saak pa'y abalasang. Anya? Kaya't mo asawan. Naganak ka abalasang? Nagudong kayo kadi itay bigat, nana. Nakita kayo ngamin kat. Nagapo ak ije syudad. Napanak ije kaserayo idi. Ngam pinapanaw ka no ni Dorothea ni Cecil. Gaputa saan ang nakabayad iti abang na. Ay, inaramid na nga rod ka ni Cecil. Ti inaramid na kanyak idi, nana. Ngam, napanan nga taitan ni Cecil. Saan mo't nga rod ang makabirok adagos iti sabali a boarding house no awan pag-advance payment na. Ay, napanan na nga tanngay. Sapay inggawid ni Dorothea dagiti gamit na. Ti alikaman, agraman, paglutuan, kaldero, kan aminan. Nalabos mo't ni Nana Dorothea no maminsan. Kasanupay itan ni Cecil.
Mabalin ka di nga isalaysay mo kanyak tinapasamakan ka. Inak pa'y agluto, sir. Amok amabisin kayon. Ay, anya ti kayat yung ay luto? Kasano ti anak mo? Nasingpat ti anak ko, sir. Ikaklang ti ay ayam na iti kama. Saanan nga agsangit. Maturog inton madamdama tanalpasan na nagdigos. Amom ka di ti agluto? Da kayon ton ti mangibaga no naimas mo na saan, sir. Italaan nga dagluto dito yung kondominium. Ala, ingkaman nga ro dagluto. Tainak man iti ayan ti anak mo. Nag-cute da ito yung obing. Kaslayaw awat na ti iman na kanyak. Ay, igamak man ti iman na. Ay na. Nakaayayat ka nga ubing ah. Rayawak man. Titwa. Uy. Umay ka man lahangin. Saklutan ka man. Inta man di kusina. Inta kitaan ni mami mga aglutluto. Naglaing ka gaya mga agluto. Naimas tin lutom. Agyaman ak na magustuhan, sir. Di na kumaawagan iti sir. Dennis Latan. Si kamat ni... Cecil tinagan ko. Mabalin ka di nga isalaysay mo tinapasamakan ka. Nagapo ak ijay pagadalan. Simbang patak iti boarding house ko. Pinainom nak ti landlady iti Diyos. Napanak iti kwartok. Kat, anya tinapasamak? Nakaturog akit din, ajak intrang katiridaw. Di makaputak. Ada mariknak amadi napasamak kanyak. Kaya't mo asawan. Adda napasamakan ka. Kat, nagbunga dayta? Asino tinangaramid iti dayta? Apay adi ka nagreklamo? Diyak kaya ti may babayin. Linaksid dakdag iti dadakkel ko. Ti pagarup dagat nagpasikugak latan. Adda ka maggaya man, bro. Imay dito'y ni Monica. Damdamag na, no addakan. Makauma dayta babae. Apay adi mo pay laibaga ti pudno amarikrik namkan kuana. Numasirib ko maday at tao. Marikna na ko ma. Saan met? Taad-addaan nalata ti umay ija kondominium ko. Nang itugot pa iti gargaret na. Kasayatan na kasaritam, bro. Ibagam ti pudno. Kasanok nga tangay baga. Nagalas ti ugali na. Demanding kan sadot pay. Imbag pay ni Cecil. Cecil? Asino a Cecil, bro? Ibagak to kan ka ti may papankan ko na. Tingitingak pay, tirik na. Nasaom nga agad-adal ka, idinasikugan ka. Nailapas mo ka di ti panagadal mo. Kan anya ti kursom? Hotel and restaurant management tinalpas ko. Di graduation mi ko ma. Gusto mo ta nagsakit ti tiyan ko. Taga nakak. Sana ka nakimarcha. Kaasi kamet. Mabalin mo ka di mapanalaan dagiti records mo. Taisarak ka iti hotel ko. Ha? Pudno ka diti bagbagam? Kasano ti anak ko? Di mangalata iti yaya na. Tapno makapagtrabaho ka. Kayat ko launay. Ngam pangalaak nga iti tangdan ko iti yaya. Siyak ti makam mo. No makita ka ba alam ti agtrabaho iti hotel? Pagbalinan kanto a manager. Pudno ka di. Thank you so much. Itinabiit a panagyan mo dito yung kondominium ko. Makitak anasingpat kan nagagat ka. Maikari ka iti trabaho nga ibagbagak.
Ita, tadanyaya ti ubing. Intan ije hotel. Kuha. Ada ka di parikot? Saan ka kadipay anak kasagana? Jak pa'y naala dagiti gamit ko iti boarding house ko. Ada ijay dagiti padbadok. Kumatang talangan ka dagiti kasapulan. Kababain matkan ka. Pakaragsakak da ito yung aramidak. Napatig ka unay kanyak. Dakkel una yan ti utang ko kan ka na imbag anakam. Kasano ka makabayad kan ka. Mamaminsan to ti panagsingir ko. Mga no jak makabayad. Di kagdanag. Nalakalaan ti singirakan ka. Bro, asino jay nakitak anapintas a chicks akadwam anapan iti hotel mo? Ni ka di Cecil, tinakdakamaten. Agtrabahon iti hotel. Nulakat tamayat ti performance na. Isunto ti mangimanihar iti hotel. Ha? Kunakman, no ni Monica ti mangimanihar. Sadut ni Monica, di na amo ti aramiden na. Siya lang ti bambantayan na. Naglaing pa yung agselos. Ay, no maamuan na nga dakan. Sigurado nga umay. Mapanmanin, ije kondominium mo. No agdamagkan ka, ibagamlatan asaan mo nga amo ti ayan ko. Ha? Pagbalinin nakpayin nga ulbote. No saan ka lagayam? Saan ka tungpalan? Agyamanakan ka, bro. Naisaganak amin ang ngarwatam amapan iti opisina. Inyag ka din ti labandera? Saan kon nga intad iti labandera dagiti gamit mo? Siya kon tinaglabakan nagplansya. Anya? Di mat imbagak nga itad mo no umay ti labandera. Ura iti kastoy lang ang makasubadak iti kinasingpet mo kada kami nga agina. Ngam saan ka akatulong dito yung kondominium? Ngam pakaragsakak ti mga ramid ka dagito eh. Ala, makamu ka. Cecil, adaman yuman ko ken kaaparikot ko. Sapay ko mata matulungan nak. Anya ka di dayta parikot mo. Ada fiancék. Ngam nabayagan ajak kayat. Gapo ka dagiti madi akababalin na. Fiancé? Kaano ka di ti kalay sayo ko ma? Naminadok nga intantan. Tanalabos ti kinasilosa na. Sadut pa'y ken demanding. Imbag ta nagranata dito town. Kaano ka diti sa sangpot ti gayam mo? Adan samot na panan na. Di na ka diimbagakan ka? Sinalbag day jay a Dennis. Di na matimbagbaga. Di nakpay awagan ti loko. Kasanon, no adda sa bali iti biyag na. Saan ang mabalin? Tasyak ti fiancé na. Ngam adda pa nagbaliw ti pasamak kan panawen. Saan na pulos nga agbaliw? Basta da kami kan ni Dennis tinaikari iti tunggal maysa. Sapay kuma, Monica. Apay akas tatisaom. Adda ka di ti rumbang amamwak. Awan, Monica. Sige agdadarasak. Apay ngay mawag ka, Monica. Apay adi kan umawawag. Makumikumak. Anya ka diti bagam? Di ka di mailiw kanyak. Ayan mo ka di ita. Adala asikaswak biit. Sige, tadapay aramidag. Apay ka di akasta ka. Adda ka din sa bali a babae iti biyag mo. Jakman amukan ka. Sige, bye. Aguray ka. Saan mo pa nga eddapan ti cellphone mo? Bye. Adupay ti aramidek. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan at denggan. Tituloy te serye tayo itaalawas anapauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante
Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.